viltu yfir þig? Bara hvað sem er. Hæ. Hvar þú? Ég bara á leiðinni. Við Tóti erum hérna upp á stöð með 7 kassa af skjölum frá ráðuneytinu. Við þurfum að drífa okkur að byrja að fara í gegnum þetta. Já, ég er á leiðinni. Ég er bara hérna rétt hjá. Ok, bye. Hvaða foreldrum? Við þurfum eitthvað með DNA til þess að staðfesta beinin séu Tómasi. Hvernig tengist það málinu? Katrín heldur að beinin sem að fundist í Hvalfirði séu úr Tómasi, sem hvarf á Valhöll. Helga, það er engin grálbít með brotið afturljós niður á Höfn, heldur ekki Borgarnesi. Við vorum að fá sendingu af myndefni frá Kringlunni og Dísa er að fara við það. En þetta er sem nokkru dagar sem ræðir, þannig ég er bara að vinna eins og... Erum við ekki með neitt? Fingraför, fótspor, DNA, vitni, Það er ekkert nothæft á Valhallarmyndunum. Við erum að reyna að púsla þessu saman. Ég læti þetta að eitthvað gerist. Ok, takk. Geturðu hjálpa okkur aðeins hérna? Já, hvað... Hjálpa okkur. Hvað Við þurfum að finna Guðmund Finnbogason í þessum skýrslum þetta. Og Gjörsvall. Foreldri ámyndu barnið reyna framkomi líka barnið litri brautu barnið efnaðslimum annars uppfylgdu með sér. Hvað er þið saman? Hvað fjötur á? Það lesa upp átt. Lifi ekki á einum frá öðrum störu og á móti algengu úrræðum íslenskum meðferðarstofnun hættuleg sjálfs. Bíddu. Guðmundur Finnbogason. Hann er nefndur hérna í vitnisburði frá einum af drengjanum. Það er Gummi sem tekur myndina. Það getur verið. Hérna, Guðmundur Finnbogason, aftur nefndur af öðrum dreng. Þetta er okkar maður. Nei, það er of seint. Ég er búinn að gera upp hugmynd. Ég get þetta ekki lengur. Gummi, Ég verð að fara. er þetta góður? Jú, auðvitað, akkur. En fórstu á þess að kveðja? Herði, ég þarf bara aðeins að skjótast. Það getur ekki tekið svona langan tíma að finna út úr eitthvað Guðmundur býr. Já, en þeir eru nokkrir hérna. Það er einn fæddur 45, einn 87, einn 52, 2004, 63, 63. Heimilisang. Já, það er í Asparhvarfi 15. Asparhvarf 15? Já, Kópavogi. Og hann er skurðlæknir hjá klínikinni. Dísa og Tóti, þið farið á klínikina. Við förum heim til hans.
Helga, búið að reyna að gemsa hann aðeins? Já, það svarar ekki. Langt í ykkur? Við erum bara rétt ókomin. Ok, pröfið þá heimasímann hans. Já, gerið það. Halló? Já, ég á leiðinni. Ég kem mér bara sjálfur. Ég búinn að segja þér að ég sendi þér ekki neitt. Ég að taka þetta saman núna. Ég kem bara með þetta með mér. Ég vil bara segja sannleikann, gera hreint fyrir mínum dyrum. Heyrðu, hérna, ég hef ekki tíma til að tala við þig. Guðmundur, þetta er lögreglan. Farðu og náðu kúpunni í skottu á bílnum. Guðmundur, heyri mér. Þetta er lögreglan. Við erum að koma. Inn, já, inn. Hringdu á sjúkrabíl. Sjúkrabíl, strax, Aspar, Við erum að ná í hjálp. Nýstanga. Við erum mögulega enn á vettvang. Við erum að ná í hjálp. Já. Guðmundur. Þetta er allt í lagi. Það er að koma aðstoð. Andskot. Vil ég koma hérna öll semur? Hvernig ég andskotanum stendur á því að við erum alltaf einu skrefi á eftir þessum helvítis manni. Ha? Það ekki nóg að ég sé með ríkislögreglustjóra á bakinu og alla heila helvítis þjóðina, heldur ráðherra núna að boða mig á fund til þess að spyrja hvort lögregluna vanhægi eitthvað. Vanhægi eitthvað? Hverju á ég að svara honum? Hvað þurfið þið? Já, nefnið þið bara. Hvað í andskotanum þurfið þið? Það allir að reyna að gera sitt besta hérna, sko. Já, það, já. Já. Ekki sýnist mér það.
Hún var bara á leiðinni út úr dyrunum þegar hann lagði á. Á leiðinni hingað. Og hvað sagði hann ekkert meira? Nei, bara hann væri með einhverja ljósmyndir. Hann sýndi sannleikann Valhöll. Hvað með þessar myndir hafa þér fundist þér? Þeir eru þetta á rannsaka vettvanginn. Já, við erum allavega on með Valhallastrákarna, eða ekki? Jú, ég ræddi við 2 þeirra í gær. Tökum viðtalið upp á morgun. Ok. Hvað með Pétur Alfreðs? Þið nægir bara ekki í hann. Ok, ég skal tala á hann. Það er lykilatriði af hann sem höfund skýrslunnar. Við erum að vanda okkur í þetta, Selma. Við erum að vanda okkur alveg rosalega. Ég meina, þjóðfélagið er á hliðinni. Annarkoð maður hættur að fara út úr húsi. Það er allir eftir að sitja límdir við þetta, veist það? Ok. Hæ. Hæ. Heyrðu, í fréttunum var sagt að hefði verið framið annað morð. Hræðilegt alveg. Ég eldaði lasagna fyrir Kára. Þú getur bara hitað upp ef þú vilt. Takk, en ég er ekki svöng. Ég talaði við hann í morgun. Nú, hvað sagði hann? Kom eitthvað fyrir eða? Ekkert sem skipti þig máli. Veistu hvað svo bara þungur þessi dagana? Þú getur alveg talað við mig, Kata. Það er eitthvað ángrann. Það er svo viðkvæmur selska. Mamma, hann er 16 ára, hann var að byrja í menntaskóla, það er bara mig. Katrín, börn á þessum aldri þurfa stuðning og ást. Það er rosa auðvelt að segja öðrum hvernig þeir eru að ala upp börnin sín. Hvað meinarðu? Þú ert kannski bara einbeita þér að því að vera góð amma og ekki skipta þér að mér. Þú veist að við megum ekki hafa samband við hann. Viltu að koma? Hann á samt rétt á því að vita að pabbi okkar er dáinn. Auðvitað. Þetta er bara ekki rétti tíminn til þess. Og láta okkur um það.
daginn fyrir þetta ás. Ok, takk hella fyrir, já, bless. Já, ok, já, takk fyrir, já, bless. Nei, ekki þú. Ok, já, takk fyrir, bless. Áður en við byrjum langar mig að þakka ykkur báðum fyrir að koma að tala við okkur. Ég veit þetta er erfitt og við tökum okkur bara þann tíma sem við þurfum. Og ef það er eitthvað sem þið viljið ekki ræða, þá sleppum við því. Ok? Þegar þið eru tilbúnir, megið þið gjarnan lýsa eins vel og þið getið dvölinni á Valhöll. Ég veit ekki hvernig maður á að lýsa þessu fyrir fólki sem verður aldrei upplegað neitt svona. En þegar þú ert svona ungur og verður fyrir barðinu á svona barsmiðum og ofbeldi þá fer einhvern veginn allt í steikinn uppi. Allt sem þú heldur lífið og heiminn, það verður eiginlega öfugsnúið. Hvernig hefur verið að endur upplifa þetta? Núna í ljósi þessara morða sem virðast öll tengjast Valhöll. Ég reyna að hugsa sem minnst þetta og láta þetta ekki hafa áhrif á mig. En ef ég á að vera alveg hreinskilinn þá get ég ekki sýrt þetta fólk eftir það sem að gerði okkur. En þú, Benedikt, hefur þú sömu sögu að segja? Já. Getið þið sagt okkur eitthvað hina strákana? Hafið þið verið í einhverju sambandi í gegnum árin? Nei, það hefur ekki verið mikið enda sumir dánir. Og aðrir eru búin að vera inn og út og fangelsi alla sína ævi. Þú verður eiginlega áttaði á því að við komum flesti frá brotnum heimilum og lendum svo í þessu helvíti. Sem gerðist þarna, ég sagði ekki einu svona konunni minni frá því. Samkvæmt rannsóknarskýrslu ríkisins var Valhöll fyrirmyndarheimili. En ykkar frásögn dregur upp allt aðra mynd. Eigið þið einhverjar skýringar á því? Já, þessi rannsókn var bara algjört fúsk. Það bara vildi enginn hlusta á okkur. Við sögðum frá öllu en ekkert af því ratað inn í sannskota skýrslu. En barsmíðarnar voru kannski ekki það versta, sko.
starfsfólki á Valhöll beitt okkur ekki bara andlegu og líkamlega ofbeldi, sko. Það leyfði einhverjum manni að koma nokkru sinnum í mánuði. Seint á kvöldin. Og nauðga okkur bara. Fyrirgefiði. Ég get þetta ekki, ég verð að fara. Hlynur... Ægisson... Erlendis... Hvað með hérna þessa tvo? Ég bara veit það ekki ennþá. Nei, þetta er að taka allt á langan tíma. Hlýtur að vera einhver listi yfir alla drengina sem voru á Valhöll. Nei, það var engin listi í gögnum sem fengur úr ráðuneytinu. Nei. Nei. Nei, en þá erum við bara að fara aftur yfir allir þessu gögn því okkur hlýtur að hafa yfirsést eitthvað. Í alvöru. Sem nauðga okkur. Fyrirgef ég get þetta ekki fyrirgef. Ó, þetta er átakalegt. Varstu búin að heyra eitthvað í Pétri? Já, hann kemur í viðtal í kvöld. Ok, þetta er mjög flott hjá ykkur. Selma? Já, geða samband. Selma? Ha? Hver þú með leyfi? Við hringjum fyrst í lögregluna og látum hana vita. Það getur farið almannahagsmuni og þeir trompa allt. Helgi, veistu að... Þetta er útrætt mál. Leyfið mér allavega að tala við mannin. Það gæti gefið okkur annað Selma. þáttur sem... Einbeittu þér að þessum þætti og hringdu í lögregluna. Eða viltu að ég gera það? Heyrði, hún Selma var að hringja. Og hvað? Þeir eru á leiðinni upp á Hólmsheiði. Talaði við okkar, Andrés Hauksson. Hvað vill Andrés núna? Hann segist vita hver morðinginn er. Kjaftaði. Hann vill bara komast á vernd. Það er þessi vesinni sem er á dóttur hans. Nei, þetta er öðruvísi núna. Af hverju? Þetta er Andrés. Var hann einn af Valhallstrákunum? Svo víst. Ég held að sé betra að ég tali. Ekkert mál. Sæl, Arnar. Blessaður. Takk fyrir síðast. Mér langar í kaffi, maður. Viljið þið kaffi? Nei, takk. Við erum með heimildi fyrir því að þú hefur hringt í RÚV með upplýsingar Valhöll. Hvað getur þú sagt okkur það? Mjólk. Sigur. Andrés, segð okkur bara hvað þú veist. Það sem ég veit. Ég veit að þið eru í tómu rugli.
Þið viljið láta lítið út fyrir að þið séu með þetta alltaf hreinu, en í rauninni er þið bara alveg jafn fucked up og við hinn. Við hérna inni, við höfum þá allavega kjart til að viðurkenna við séum fucked up. Já, það sé ekki alveg rétt þér. Við erum alveg jafn fucked up og allir aðrir. Hvernig hefur þú það hérna inni? Já, ég er Dóri. Já, ég skil þig. Einn dag í einu. Stelpaðinn. Hvernig hefur hún það? Það stendur hérna að þú er dóttur. 13 ára. Kemur hún hingað? Heimsækir það stundum. Þú fucking ruglar þetta. Ég kom ekki hingað til að tala um þetta. Þú segir ekki orð um dóttur mína! Ok, einmitt eins og með grunni. Hei. Steini. Steini hver? Verndið, ég segi ekki orð. Þú ert ekki í neinni aðstöðu til að vera minna kröfur hérna. Kata, ég þarf að komast á vernd. Dóttir mín er á leiðinni í ruglið. Ég get ekki hjálpað henni þér inninni. Ef upplýsingarnar hennar eru nógu góðar, þá lofa þér ég get gert hvað sem er til að koma að þangað. Steinþór Jónsson, snargeðveikt eintak. Steinþór Jónsson situr inni. Hann slapp út fyrir mánuði. Okkur heldur hann sem morðinginn? Hann bara talaði ekki annað eftir að hann frelsaðist. Stríðismaður Jesú, auga fyrir auga, tönn fyrir tönn, líf fyrir líf. Sagði það beint út að hann ætlaði að drepa þetta fólk. Hann gaf það sterklega í skín og ég trúi honum. Menn sem að drepa einu sinni eru mjög líklegir til að gera það aftur. Steini hefur ekki setið inni fyrir morð. Nei, hann er ekki setið inni fyrir morð. Hvernig er að vera svona heimsk? Hvað draf hann? Tóma. Hvernig draf hann Tómas? Það veit ég ekki. Hann bara draf hann. Við vissum það allir. Steini barði okkur alla yngri strákana. Tómi var svo eini sem þóra að standa upp í hárinu á honum. Og eftir að Tómi hvarf, þá breytti Steini. Hvernig þá? Bara hætti að berja okkur. Alltaf svona inn í sig og skrítinn. Tómi hefði aldrei strokið þetta kvöld. Af hverju ekki? Vegna þess að það var kolniða myrkur, blind bylur og stormur úti. Tómi var engin vitleysingur. Og nú er eins gott að þú komir mér á vernd. Hei, hvað rugl það? Kom með vernd. Já, ég geri hvað ég get. Gerðu hvað? Heyrðu, þú lofaðir að græja þetta. Ef upplýsingarnar væri nógu að koma. Skalltu ekki að halda það? Þú ert að lifa lengi af þessum. Heyr mig. Ég er samband á tóti. Ég er rólegur. Fengur eitthvað upp úr Andrisi? Já, hann nefndi Steinþór Jónsson sem að þið þekki víst. Já, hvað með Steina? Hann er einn af Valhallar drengjónum samkvæmt Andrisi. Mögulega morginn. Já, bara bull. Hann vill bara komast á vernd. Já, við verðum samt að tékka á þessu. Ég læt fletta Steinþór upp. Kata, það er einhver Dagný og Kristján að spyrja eftir þér. Foreldrar Tómasar. Já, auðvitað. Það ég takk í það? Nei, ég með það. Dagný og Kristján. Sæl, Kata. Kristján. Mér datt ekkert í huga að þetta gæti verið hann Tómas okkar. Af því hann fannst í Hvalfirði. Eins og staðan er þá er þetta einhvers grunur og þess vegna þurfum við að gera DNA-rannsókn. Þetta er fyrsta tönnin sem hann misti.
Kristján var að kenna honum að hjóla. Já, það voru sko engin hjálpardekk á hjólinu og ég var svona vanur að stíga við hann. En þarna heimtaði hann að ég sleppti takinu svo ég litaði eftir honum. Og hann datt. Það var ekkert alvarlegt, sko. Ekkert tanni, sko. En tönnin hún lá eftir. Okkur var alltaf sagt að hann hefði strokið og orðið úti. Kristján var mér að segja sjálfur að leita að honum. Alveg mánuðum saman. Þau voru næstum skilin. En Kristján fór í meðferð og ég var bara ein. Ég var nú svo upptekin að sjálfum okkur að við glemdum barnin okkar. Hann fór að hanga með miklu eldri krökkum og drekka og reykja. Hann var bara alltaf að koma sér í vandræði. Og svo tók barnaverndarnefndan. Vitið þið hvort hann hafi lent upp á kant við einhvern á Valhöll? Upp á kant við einhvern? Hann nefndi það minnst kosti ekkert við okkur. En það var nú líka takmarka sem við fengum að hitta hann eða heimsækja hann. En ég þarf að biðja ykkur að skoða svolítið. Kannist þið við þessi föt? Eru þetta fötin sem að fundust þarna í Hvalfirði? Já. Ég hef samband við ykkur leið og niðurstöðu liggja fyrir. Það tók ykkur 30 ár. Ég var að komast að það síðan út. Já, ég kem með þér. Strákurinn minn. Já. MH-gaur. Já. Jæja, hvað segir, hvernig finnst þér svo að komin aftur að klára? Já, ég bara eins og bjóstu, sko. Já, pabbi, ekki eitthvað veikur? Jú. Það er eitthvað að heita hann? Já. Er þetta eitthvað alvarlegt, eða? Jú. Leiðilegt að heyra. Ég vona að ná að hitta hann eitthvað aftur og hún fer til Óslaðar. Það getur orðið erfitt. Hann sem sagt dói í gærkvöldi. Það er samryggist þér innilega. Já. Svona er þetta. Fyrirgeðu, get ég nokkuð fengið að heyra þetta með þér? Þetta var eiginlega eins og sko að vera í martröð.
Ég held í mörg ár að ég hefði sko búið megnið af þessu til, og okkur var byrlað á lífenni í gos og lauka. Það var farið með okkur niður í kjallara í dimmt herbyggi. Maður sá eiginlega ekki neitt. Ég man eftir hljóðunum. Vatnsdropunum. Það var eins og sturta eða krani sem að lekur. Og andardrátturinn og sástuðunundar. Skildan eftir gjöfanda mér með lífna sínum. Þessar sláandi frásagnir staðfesta að það sem fram kemur í skýrslu ráðuneytisins segir ekki alla sögun Valhöll. Ertu sammála því? Já, sko við gátum ekki sett óstaðfestar frásagnir og hugsanlega fleipur í opinbera skýrslu á vegum ríkisins. Ertu að gefa þér skyn að þessir menn sem nú hafa stigið fram séu að ljúga? Nei, alls ekki. En starfsfólki neitaði ávaldsök. Hvers vegna fekk starfsfólkið að njóta vafans frekar en mennirnir? Það er einfaldlega að við fundum engar sannanir sem gátu rennt stóðum undir vitnisburð þessara manna. Svo þetta var kannað? Já, sjálfsögðu. En þú hlýtur að viðurkenna að þetta kemur ekki vel út fyrir ráðuneytið. Sko, að þú ert að spyrja hvort ég hefði unnið þetta öðruvísi ef ég fengi annað tækifæri, já. Ég hefði gert það. Tekurðu ábyrgð á þessu? Það ger ég. Þetta þjóðfélag er ruglað. Arnar, ég verð aðeins að skjótast. Ok. Katrín heiti ég hjá rannsóknarlögreglunni. Sæl. Sæl. Mér langaði bara til að spyrja Telmu nokkra spurninga. Ég hélt hún væri búin að svara öll. Okkur langar bara að fara aðeins betur yfir nokkur atriði. Nú, gjörðu svo vel. Takk. Ég ætlaði ekki að fara í partíið. En vinkona mín hringdi í mig og sagði mér að strákur sem hún er skotin í yrði þarna. Þannig ég ákvað að fara með henni. Hvað voru margir þarna? 20, kannski eitthvað fleiri, ég þekkti ekki alla. Hvað gerðist? Þegar fólk byrjaði að taka í nefið þá langaði mig að fara. En vinkona mín bað mig að vera lengur út af þessum strák. Og hvað svo? Ég héldi bara áfram að drekka. Ég fór út í síkó og byrjaði að tala við einhver eldri stráka. Þegar ég kom aftur inn þá voru allir að fara þannig ég fór að leita að vinkonu minni. En ég fann hann ekki. Ég var orðin freka full. Svo ég lagðist upp í rúm og ég sofnaði. Allt sem þú manst. Það hjálpar okkur. Ég vaknaði við að ég voru að
káf á mér. Og ég fraus. Ég þorði ekki að hreyfa mig. Ég reyndi að segja eitthvað en þau veltu mig bara á magann og byrjuðu að klæða mig úr. Fyrst að neðan. Og einn strákurinn sagðist alltaf að vilja taka stelpu að aftan. Og svo skiptist þeir á. Og meðan einn þeirra var von að mér og hélt hinn fyrir munninn á mér. Ég veit að þetta er erfitt. En ég er með nokkra myndir sem ég langar til að sýna þér. Þú þarft ekkert að skoða þær. Ekki frekar en þú vilt. Nei, ég get það alveg. Kannastu við eitthvað af þessum strákum? Voru einhverja af þessum strákum þeir sem gerðu þetta? Þessir tveir voru þarna. En þessi hérna, var hann þarna? Manstu hvort að þessi hafi verið þarna? Þetta er komið nóg. Var þessi hérna í partíinu? Manstu eftir þessu strák? Þetta er myndin aðeins betur. Manstu hvort að þú hefði séð þennan strák? Þetta er búið. Já, fyrirgeðu. Takk. Þetta allt hjálpar. Við verðum í sambandi. Það var eitt. Sá sem tók upp myndbandi var í rauðri hettupeysu.